Pag magulo, andoy ka naman. Agi! Rebound, Sablan. Ritualo, Boli. Ritualo, left. Pass to Mariel. Steal. Pass to Rizal. Rizal. Easy rebound. Ritualo. Pass to Ferrer. Oops. Hindi, walang Three. Three Okay. 56, 68. 69-76. 71-78. 79-87. Rebound.